Agent 5 Naimbag nga orasyo amin gagayon. Isagot mi ti umana paset ti makalawas a serye tayo iti drama tayo na paulwan. Agent 5 Apay akan lahat ngayon sardang mo ti kotse, Bamba. Bulsa ka kadi? Apay, di mo makita ti mobile car dagiti pulis sa nagbalangan? Ha? Jaske? Apay ang nakabalangan ti mobile car dagiti pulis iti dalan. Agsagana ka. Amok ada ti target dagita pulis. Nakapwestodan. Nakapaturungan dagiti igamda kadata. Isaganak ti grenade launcher. Sigurado amatay amaming pinsan dagita. Sige, pagadaran mo't lang ti kotse. Kalpasan na. Tirwak ita babaan iti grenade launcher. Sika ti makamo. Dahil iti para kada kayo! Talaga nga sintado ka, Sora. Taysan dagiti awanan bain. Higit di pa nagmanehong ti asikaswang Bamba. Ala, ito domon ti silinyador. Okay. Baligi man tinaramid yo. Kablawan kayo adwa. Agyaman kami, Madam Adelaida. Madam, jay nakarnap mi a kotse. Impan min iti daan a bodega. Very good. Dagiti langan kakadwa ti mga sikaso kadagiti nakarnap a kotse. Yaramidan da iti peka plaka kan baliwan da ti pintor dagiti lugan. Kastamot na mabaliwan dagiti papeles. Madam, Uray anya ter aramidan dagiti highway patrol group. Saan da tayo abasta matiliw? Natay dagiti pulis a nagbalangan iti dalan mi. Panagkunak, naka-red alert da. Gapo iti napasama. Bye-bye, amida. Aramidon dati amin na magtiliw ka na tayo. Taaramidon tayo mati amin na pamuspusan. Tapno makakarnap tayo. Kumusta ti negosyo, Adelaida? Big boss. Baligi madati grupo. Ngingidahin ako si tinakarnap na kiti Karnap Angels ko. Karnap Angels. Talaga nalaing nagita taom. Kanayon, habaligi ti pagnada. Big boss, naidumdumat ti kinalaing dangang Karnap. Natanap da na yung bag. Ado, itaktika na ano na. Agigayta, Jack Pelaida nakita. Anyat lang nga nagita, babae. Oh, nagpipintas da, Big boss. O big dapay. Iti sumaron mo nga ipapasyar mo dito yung rest house ko. Itugot mo ida, wen? Okay, sana problema na ito, Big boss. Pamadamal pasti ipaparamit ko kadakwada, ipasyar ko ita dito rest house. Okay. Ibagam lang no kasapulam ti dakilagatan para iti negosyo ta. Si dadanak amang tedken ka iti dakkel agatan. Saan ko ang kasapulan ti kwarta ita? Adapay may lakwalugan in tunbigat ti jay kasa. Isupay lang karamatan mi iti grupo. Kasta ka di. One Big boss. Kat jemot kabarbaro anak Karnap, adandamos buyer. Masaya at nga rod mo kasta.
Sigurado nila ngawan ti mapasama abulilya so. Nalinis ti amin na trabaho mi. Isungawan ti rumpang apagdanakan niyo. Naglamis ti puloy ti angin nga agapo iti baybay. Makapasalibukag. Iso akayat ko nga ginomtapay iti arak sakbay apumanaw ka. Danggayan na ati Laida. Bamba, awan ka di pa ni madam. Awan pay. Apay aya. Damdamagag lang. Nagboring matikas to'y arabi. Awan pa'y maramid. Saan aparikot dayta nga ibagbagam, Zora? No kayat mo? Mapanta aginom iti arak. Sa dino? Ijeber House. Libre ka. Siyak ti makam mo. Mayat dayta na panunot mo, Bamba. Dayta ti pagbilibakan ka. Amom, Zora. Adda kursonadak alalaki iti Beer House, apa pananta. Anya? Naggwapo si ka. Iso na lang ta, addan agtagi kwa iti puso na. Naudi ka nga rudan. Anya naudi as sasawam. Apay, lalaki ak nga agaram. Ti kayat ko asawan. Naudi kan. Gaputadan, kaayan-ayat ti kursonadam alalaki. Adda nga rod pang panggapak nga aramidan. Anya na ita? Agpaaramakin kwa na. Anya? Agbato ak iti sexy. Daytay, agparparang ti barukong ko. Ti kayat ko asawan. Sumirsirip ti kagudwa a barukong ko. Anya? Aramidak dayta, barang maawis ko ti riknana. Oh, apay nga katawa ka, Zora? Talaga nga aramatampay day tabarukong mo amang sulisog iti lalaki? Rumbang laang, kunakmanan. Okay. Sikat imakaam mo. Total, napintas ka mo. Okay, mga magtad. Dinanggaya na ngaginom. Adelaide. Medyo... Ano akit itay mo, Bigos? Diyan saan ka ba ilan ti uminumpay? Kasta ka rin. Amang ano diya kung kabalan diyang maliw iti kotse nagsun iti safe house. Umukayat mo. Dito'y kan rest house ko nagpalabas. Itirabi. Safe ka dito'y. Bigos, ikarigatak lang diyang maneho. Ano nga mintaramid ki diya'y safe house. At dalatakin ka na ito. Amo, Adelaide. Uray bumakit ka. Mapintas ka lang ta. Makunam na ti kasta, kapunta na kainom ka. Saan? Amo pa lang. Tibag-bagak. Talaga nagpintas ka. Saan ka di na bakit ka nabalasan? Bigos. Itinday to'y ngay bagakan ka. Sabay lang kumata, di mo tagitaksan. Anya data. Kaya't ka nga sawaan. Anya. Kaya't ka nga sawaan ko. Di na kuma ang awan ni ti kasta, Bigos. Adda asawa, adda anak yun. Asawa ka? No, kadwa ti asawa. Mudyak kadwa. Baruak. Nabartag kayo, Big Boss. Sabalin ti bagbagam. Amok ti bagbagak. Amok. Buisit alalagi. Saan di na pinansin?
Rukbakpay. Itisal. Okay naman. Sana minamag. Itagman sila tao dito'y a bear house. Up. Oh. Kita tiarap kita Nagdahal ka din tiwala, ha? Kaya't mo tapal, tulog kan ka security guard, ha? Sir, Jack lang pagaro pada kayo tagbalin na body-body. Uno, partner ko iti may sa misyon. Apay budoy. Namuak kami iti superior ko ti kinasiglat yo, sir. Da kayo gayam ni Agent 540? Ha? Pakaidayawa ka nakadwa kayo iti misyon, sir. Agyaman na kiti dayta pamadayo mo. PO1 Soriano. Ang di mo piksan tagso. Taad-data dito sentro. Amangan na dati magkangit may pamandanyak. Pasensya kayo, sir. Nangato kayang ti crime rate dito. Nang runay ti karnaping. Sir, adanagan ti grupo nga dakdakiwas iti dito nga ili. Anya budoy? Karnap Angels. Anya? Karnap Angels? Yes, sir. Dahil tatin panagan dahil ti grupo na. Kasano ti pan nakaamuyo dahi tanagan ti grupo? Babae iti may isang informante, sir. Kasta ka di. Yes, sir. Nalaing nagiti grupo nga agdakdakiwas ita dito eh. Naidumdum at modus operandi na. Dahi tati na ito da misyon ta budoy. Agridam ka. Taad-dalang itaglawlaw dagiti kapusor. Yes, sir. Namuak tinarami dyo ti may sa beer house, Bamba. Madam, Apay anarami dyo ti agwala iti beer house, no? madam. Sumbatan na kiti nasayaan. Di inak namin pinansin ti kursonadak a lalaki. Ah, Iso ang nagwala akon. dahil talaan ti rason, Madam, kasanon na da nakailasin ka na kayo ijay. panagkunakat, awan, madam. Kasano ti pan nakasigurado miti dayta. No adda ko man nakailasin kada kami ijay, di sinitada kami kuman. Ha, talaga di aramatan ti utak yo. Inton maminsan nga aramidam ti kasjay, wenno ulitam tupay. Ha, makaraman ka kanyak. Tandaan am dayta abamba. Kinunaktumat kan kang agpungtot ni madam iti naramid mo. Zora, Oray siyak. Mairamraman iti naramid mo a panagwala iti bear house. Jask. Dadaol ngamin ti ulong. Saan na ka lang a pinansin jay lalaki a kursunadam? Nagpalto-paltog kan. Agasamat ngamin aya. Nagpaseksiak pa iti kastaunay. Ginargarik pa iti awanan bain. Ngam pinanawan nakit din. Ala, husto daytan at tupi ko ta. Makauman. Isaganam kit diti bagim. Taad damanen pagnata. Sa dino, Iti daytoy matlang nga hili. Ado ti agsangpet a bisita ditoy. Gaputa fiesta ti ili tayo inton sumuno alawas. kasta ka di. Wen, urayin ta ti plano wenno signal ni madam. Nasayat nga rod no adamanen operation ti grupo. Nagboring ngamin no awan ti aramidan. Agpadatalang iti marikrik na bamba. Ang sana bali. Inton madanon ti operation. Action manen. Sir, awan pilpil yung dagiti kabusor. Unong dagiti karnapor a patayin. Una dagiti kakadwa ti serbisyo, patayin da. Juan,
Namuak dayta. 5 akamang ti highway patrol group ti napapatay. Wen, sir. May basar iti police report. Nagresponde dagiti kamang iti HPG di adda karnaping incident. Ngami di agangay. Napaay dagitoy. Gaputa pinaltugan ida dagiti suspect. Pabayan ti grenade launcher. Napigsat inaramat da nga igam. Iso apat check. Saan niya small time dagiti karnapar? Sigurado dayta, sir. Nasken nga rod ang mapatigmaanan dagiti addalugan na iti dayto nga ili. Tanasken tinan-an ay apanaganad. Wen, sir. Hala, sumur ka kanya iti papanak. Sa dino, sir. Iti posible apapanan dagiti karnapar. Baba, nakitam jay lugan na nagparada iti saan unay nga adayo? Juan, nginginaan ang kotse. Amumon ti aramida nga, agpamarangang anabardak, kat agpatingngata iti kalsada. Ito nagsardang, agpatulong ka ang mga sibay kanyang iti driver. Ano saan, makilugat talangan. Aday tan, agpatingngata iti kalsada. Sir, arayatin dak. Nabartag ngamin ti kadwag. Iso asana makapag na. Please, sir. Miss, nakaadayo tayo. Sa di na ti pagbaba nyo. Isardeng mon ti kotse. Karnap da ito'y. Sardeng mo. No di mo kaya't timatay. Tapos ito. Ala, kartingam ti bumaba. Kartingam! Sa bali man na kotse, tilugan tabamba. Maragsakan lakit din ni madam. Iti da ito'y nga inaramid ta. Kwarta manen da ito'y. Kunang matday dyan lalaki. Nagbutang adagos, iti pinaturungak, iti paltog. Nagbutang adagos. Anyapay, dagiti sumarano ang mapasamak. Gagayem, di uliwan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Insurat para iti radyo, ni Isagani Yalong Bulyeser, ken itimot direksyon, Mary Jane Castro. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot ka na kayo, di MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay,